review tentang kandang lovebird. Ini di kandang saya sendiri nih guys. Nah ini saya memakai sistem sarang yang seperti ini guys, supaya tidak supaya semutnya itu tidak dapat masuk ke dalam sarang guys. Jadi saya buat seperti itu guys. Nah ini kebetulan nih ada pilihannya guys. Nah itu guys, ini ada 2 ekor guys. Nah di sini banyak semutnya guys, sehingga tempat pakannya pun saya buat seperti ini guys. Nah sehingga semut tidak bisa masuk ke sini guys. Dan ini juga ada bijikannya guys. Ini ada 3 ekor guys. Wow, tidak kelihatan, gelap. Di kandang koloni saya ini saya buat dengan ukuran panjang 2,5 meter, lebar 1 meter, dan tinggi 2 meter guys. Ya lumayan buat hiburan guys. Nah ini guys, ini Lutino jinak nih guys. Oke, sekian dulu guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.